PNTL halo operasaun la'o ain tama sai bairru, prende motorizada rua iha Vila Verde, tanba kontra diresaun. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili ezekuta orden husi Komandu Jerál PNTL hodi halo operasaun tama sai bairru ne'ebé risku iha kapitál Dili, no mós halo auto stop ba transporte sira ne'ebé la iha dokumentus. Husi operasaun ne'e envolve husi polísia eskuadra sira hanesan Eskuadra Metinaro, Cristo Rei, Na'in Feto, Dom Aleixo no Vera Cruz. Iha operasaun la'o ain ne'e, polísia prende motorizada rua iha Vila Verde tanba viola diresaun. Nune'e mós Polísia Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili halo operasaun pasa revista iha área Hudi Laran no Kolmera, prende motorizada barak tanba la iha dokumentus. Komandante Operasaun PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente José Luis Amaral hateten, operasaun ne'e objetivu atu prevene konflitu, hodi halo preparasaun asegura atividade jogu CPLP ne'ebé sei realiza iha semana oin. Diretiva ne'ebé mak husi Komandu Jerál mai Munisípiu Dili, no mós ligasaun ho ita-nia jogus CPLP ne'ebé mak sei hala'o iha Dili laran. Ne'e mak diretiva ne'e fó mai orientasaun husi Komandu Jerál mai Munisípiu Dili atu hala'o atividade operasaun patrullamentu la'o kalan-kalan tama bairru ne'ebé mak sempre mosu konflitu, no mós iha checkpoint. Checkpoint ne'e, nia objetivu atu haree ba, ita hatene katak iha Dili laran ne'e dala ruma motór barak mak lakon. Ho checkpoint ne'e bele ajuda identifika katak motór ne'e nia na'in tebes duni ka lae, ou se lae husi parte na'ok-teen sira bele utiliza fali, ita bele identifika iha checkpoint ne'e. Diretiva ne'ebé mak Komandu Jerál fó tan mai aumenta tan, ne'ebé ami-nia volume ne'e aumenta. Hanoin iha dia 14 agora, ita iha siaga. Ne'ebé mak husi komandu fó mai, ami sei aumenta tan ami-nia vijilánsia ne'ebé mak iha, tuir orientasaun husi komandu. Evidénsia sira ne'ebé Polísia Tránzitu Munisípiu Dili prende ne'e, lori ba asegura iha Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi hein infratór sira selu ona iha banku, hafoin entrega fila fali ba na'in. Lúcio Correia, João Carlos, GMN.